Аттың файдаһы тураһында сәгатьтәр буе һөйләргә мөмкин. Аллаһтың рәхмәте менән был һоҡланғыс малҡай беҙгә бик борондан хеҙмәт итә һәм был ҡиәмәт көнөнә тиклем дауам итәсәк. Шулай уҡ ожмах эйәләренә бүләк ителәсәк аттар тураһында имам әт-Тирмизинан килтерелгән хәдис бар. Бер бәҙәүи аттарҙы ныҡ яратам, улар йәннәттә осрар микән тип Рәсүлебеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмгә һорау биргән. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм уға шунда яуап ҡайтарған. Ожмаҡта яныңа ҡанатлы шәп ат килтерҙәр һәм уға атланып, ҡайҙа теләйһең, шунда осоп ҡына барып етерһең. Мәңгелек төйәкте йәмләр малҡайҙың матурлығына битараф кешеләр юҡтыр моғайын. Тик күптән түгел йылҡысылыҡ менән шөғөлләнә башлаған йәш эшҡыуар Илназ Харисов та. Ошо тармаҡты үҫтереүгә бүленгән хөкүмәт ярҙамына таянып, үҫмер сағынан йөрәген өйкәп, тынғылыҡ бирмәгән хыялын тормошҡа ашырған тәүәккәл егет ул. Халҡыбыҙҙың бик боронғо кәсебе йылҡысылыҡҡа йөрьәт иткән Илназдың хужалығында бөгөн 400 тәнән ашыу ат. Элекке эшендә ташламаған йәш кеше ике йүнәлеште лә ҙур теләк менән алып бара. Машиналар менән эше баш ҡалала, малҡайы ауылда. Шуға ла Өфө менән ҡарт киҫәге араһы тап-таҡыр. Баш ҡалала йөрөгәндә айғыр бейәләренә атаһы Вадим Әлфис улы күҙ ҡолаҡ. Атҡа где-то бер 5-6 йәштә ултырғанмындыр. Беренсе тапҡыр. Шунан былай атлар безнең постоянно булды инде. Ҡарт әтәйҙә ат булды. Гел бер ҡысанда, балаларда булмаған ваҡыты булмады. Шунда көтөп, атта сабантыйға әзерләп беренсе тапҡыр 7-нче класста сабантыйға әзерләнгән ат белән. Шунан шул мәктәп йылларында инде атта соп шулай ниләр үтте. Шунан студент ваҡытында былай фермер буласы килә идем, мәктәп йылларында уже минем. Машина бизнесы белән заниматься итәм, маңа хәтле. Атлар машиналары белән. Шунан беренсе атны 19-нчы йылны сабыш аты алдык. Сабатырган. До этого бар и тоже Сабантуйда сабатырган. Чистокровный ат алып Сабантуйга дип алган игенде. Шундан күлүнәде. Сау булмады ул ат белән Сабантуйда. Булай. Беренче очередтәге моторлыгы өсөнрәк ат оҡшай инде. Теге прибылгә ҡарағанда. Әле особо теге прибыленә сыҡҡансы үзебезнең средстваларны салдык инде. Җиннәр, ниләр, атҡа жыроуынан китәделәр. Безнең ниләр фәлән теге сабатырган ат ҡыжырап йөрөй инде ул теге килгәндә, ниткәндә сыҡҡанда ҡыжырап китә. Возможность булганда Уфага барып, кешеләргә машина әзерләп, машина табып бирә, под заказ эшләй. Ул ваҡытта мин монда атлар янында торып ҡалып, атларны ҡарап, ярдәм итеп, аның ҡараусысы бар, күршебез Гәрәев Әхәт. Аңа ярдәм итергә тырышам. Булыша торган малайлар бар менә, әле генә күрдегез. 2 Ильяс дибез безнең. 6-нчы классны беттеләр. Алар безгә ярдәм итәләр. Атта сабалар, ярдәм итешәләр. Шуңа бергә эшләйбез. Мосолмандар араһында һыва йөрөүҙең фазиләтен инҡар итеүселәр юҡтыр. Ул һөйөклө Рәсүлебеҙ Мөхәммәд саллаллаһу ғәләйһи вәссәләмдең сөннәтендә хуплана. Ҡөрьән шәрифтә лә был турала әйтелгән. Менеп йөрөр өсөн, матурлыҡ өсөн ул һеҙгә йылҡы, ҡасыр, ишәктәрҙе бар итте. Ән-Нәхл сүрәһе 8-нче аят. Һыва йөрөгәндә кешенең бөтә мускулдары ла эшләй. Тимәк, спорттың был төрө менән күнеккән кеше сыҙамлы һәм ныҡ була. Мөхәммәд ғәләйһиссәләтү вәссәләм әйтте, ғаиләңә ваҡыт бүлеп, уҡтан атырға, һыва йөрөргә һәм йөҙөргә өйрәнеүҙән тыш, Аллаһтың исеме алынмаған башҡа шөғөлдәр күңел асыу ғына. Ат һөйкөмө ҡағылған Харисовтар ҙа ошо файҙалы шөғөлдө үҫтерә, йәш спортсылар тәрбиәләй. Ат турында безнең күп хәдисләр дә бар. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәссәләм әйтте, атның моңға ялынан ҡиәмәткә хәтлем бәрәкәт китмәс диелгән. Шуңа күрә Ҡөрьәндә дә 100-нче сүрә безнең атлар турында Аллаһ Тәғәлә әйтте. Шуңа атҡа бәйле безнең эшләребез бик күп. Сабантуйда еңүсе булып торабыз быйылғы йылда. Йыл һайын ҡатнашаһығыҙ инде? Туҡталып торған саҡларда булды. Булды шулай 4 йыл бергә подряд узған саҡларда булды. Алдан 2-нче ат ҡарадык. Әле менә яңыдан тоҡомно безнең инглиз парытлы тоҡомно атыбыз бар. Бия Илназ Алғани. Аның белән сабырға тур килде. Шуңа
тырышабыз, кулдан килгәнчә атта сабырга, еңәргә. Сыбай йөргә килгәндә без мин һәрвакыт тырышам инде Аллаһ Тәгаләне тәсбих, зикрдә йөргә һәм дә күз алдына китерәм. Үземчә ничек пәйгамбәрбез вакытында атта йөрделәр, ничек сахабалар атта йөрде, ничек алар шу атта йөргән сакта кылыч та кулларында тоттылар, укларында, җәяләрендә тотып ук аттылар. Аларны күз алдына китереп, аларны зирәк исләргә тырышам инде. Шуңа күрә безнең әлхәмдүлилләһ моңардан тыш без өчә. Җәядән дә атабыз, шуңа күрә атта йөреп, әлхәмдүлилләһ. Бу безне илһамландыра атта йөрү безне. Теге буштан вакыт уздырга гына түгел. Шуңа вакытыбызны саваплы да булсын дип тырышабыз, әлхәмдүлилләһ. Акыллы мал ияһенә кагылышлы тагы бер хәдис. Ат асраган йорт ияләренең акылына шайтан бер нисек тә тәэсир итә алмай. Аллаһтың сикһез бүләкләре өчен рәхмәтле булып, йөрәкләребезгә һалынган ихлас сөюгә ирек биреп, асылыбызга кайтып, безгә аманат итеп бирелгән тогры һәм талымһыз аттарга, бөтә ян ияләренә һәр вакыт кадер, хаксыл караш күрһәтеп яшәйек.